trappeur. Au docteur Georges Cloutier. Quand le gel d'octobre a dépouillé les érables, que le vent refroidi fait écumer les flots, hache et fusil au poing et lourd bissac au dos, le trappeur disparaît sous les bois insondables. Dans la forêt du Nord, qui frange l'horizon, seul avec ses fardeaux et son vieux chien fidèle, l'oublié s'en va, tardant devant lui sa prunelle. Capturer lynx, pécan, castor, martre et vison. Après un jour de marche, il atteint la cabane, qu'il construisit au cœur d'un massif ténébreux. Il y couche étendu sur le sol, mais heureux de respirer encore la paix de la savane. La paix de la savane, elle est pour le chasseur, comme la paix du temple où l'on s'incline et prie. Même le bruit léger de la feuille flétrie à son oreille est d'une indicible douceur. Et, comme le marin s'endort au doux murmure de l'onde caressant son bateau dans la nuit, l'amant de la forêt se grise en son réduit de la rumeur du vent à travers la ramure. Aux premières lueurs du jour au firmament, à la hâte il déjeune et, se chargeant des pièges qu'il atterrit tout près, à la fonte des neiges, il reprend son chemin dans le désert dormant. Il étend quelques-uns des trappes, il les espace de ruisseau en ruisseau, de forêt en forêt, sur des mousses et des mailles et des sables dorés, où son regard chercheur suit la bête à la trace. Le carnivore seul demain y sera pris, le castor habitant des caches plus lointaines, et les coups de hachot sur les pics des chênes font rugir les échos, envoler les perdrix. En étendant, l'oublié poursuit toujours sa route, la fatigue au jarret et la fièvre au cerveau. Le soir le voit entrer sous un abri nouveau, faire un feu de bois sec et casser une croûte. L'aube le voit encore debout, gai, chantonnant. Il perce de nouveau l'immense forêt vierge. Le soir, un autre camp dans la pénombre émerge et prend, pour l'accueillir, un aspect rayonnant. Durant une semaine et plus, l'oublié chemine, jalonnant son sentier de plaques et d'appâts. Lorsque le dernier seuil tressaille sous ses pas, la course vers les eaux polaires se termine. Il se repose un jour, puis défait son chemin, et bondit, tout le feu de l'ivresse à la tête, chaque fois qu'il voit prise au piège quelque bête, à la robe opulente, au regard presque humain. Dans sa hâte, il se heurte aux branchages, aux roches, les hardes en lambeaux et les pieds tout meurtris, derrière lui traînant le rouge et chaud débris d'un lièvre qui s'émiette à travers les fardoches. Le gibier, traversant ce sillage de chair, le flaire, le suit, court se jeter dans la trappe, et l'oublié, précédé de fidèles qui jappent, porte un fardeau toujours plus pesant et plus cher. Le soir, près d'un brasier d'érable qui flamboie, et de son gîte fait un antre de sorcier, il étend sur ses fûts les peaux des carnassiers, dont la capture vient de l'affoler de joie. Et tous les jours il marche ainsi, fiévreux, fumant, montant et dévalant sous les sombres ramures, écrasé par le fait précieux des fourrures, en un ballot soyeux qui s'enfle incessamment. Sitôt qu'elle a franchi le seuil du dernier gîte, qu'il a sommeillé là, devant un grand feu clair, le trappeur redéfait sa route et, comme hier,
des pièges recommencent, en hâte, la visite. Entre les bouts lointains de son trail zigzagant, sous l'immense forêt solitaire et muette, plus d'un mois le vaillant loubier fait la navette, par les jours de soleil et les jours d'ouragan. Que de périls il court dans le désert sauvage, qui dira ses ennuis, ses angoisses, ses maux. Si la froide pluie a fait déborder les eaux, il lui faut traverser les torrents à la nage. Et les grands pins gercés morts plus qu'à demi, mais qui portent encore au firmament leur tête, en s'écroulant la nuit, au choc de la tempête, menacent de broyer le chasseur endormi. Et comme il voit bientôt s'épuiser sa farine, et que la venaison reste son seul manger, parfois il sent le ver du scorbut le ronger, toujours l'inquiétude ou la fièvre le mine. Loin du hameau natal, loin des siens anxieux, la nostalgie étreint son âme endolorie, souvent sa rude main sur ses joues maigries, en tremblotant il suit un pleur silencieux. Mais jamais un instant l'espoir ne l'abandonne, jamais en lui le feu stoïque ne s'endort, et cet homme à l'œil doux, semant partout la mort, de ses exploits vainqueurs se fait une couronne. Le succès l'a rendu fameux, et son renom, comme un aigle, vola par-dessus la frontière. Chez nous, plus d'un le craint, et plus d'un le vénère. C'est un Indien avec une âme de breton. La légende a noirci ce chasseur formidable, et, pour expliquer mieux ses razzias de gibier, un villageois tout bas raconte que Loubier, un soir, au bord d'un lac, vendit son âme au diable. Cependant l'hiver s'est abattu sur les bois. La neige jour et nuit déroule son suaire, et la bise gémit comme un glas mortuaire, à travers les longs bras des arbres aux abois. L'aspect de la forêt glacée attriste et navre le trappeur. Il s'y croit plus oublié, plus seul, et songe que peut-être, un jour, le blanc linceul qui tombe du ciel noir couvrira son cadavre. N'importe. Il faut marcher sur ce linceul mouvant, jeté sur le sol nu comme sur un squelette. Il faut traîner aux pieds la pesante raquette, et comme un spectre errer dans la brume et le vent. Mais le fier trappeur fait à présent moins de courses. En son étroit sentier plaqué du sud au nord, auprès d'un seul logos, il chasse le castor dans de petites swamps et dans de grandes sources. Et, par des trous bûchés dans la glace, sous l'eau, éclusée et la soie tendue, les trappes s'y traîtrent, plante alentour de vieux éclats noircis de hêtre, puis attache au-dessus des pousses de bouleau. Écœuré de l'amas, un tas de gaules noires, que l'onde brouillée a couverte de limon, l'animal vient fleurer le bois frais qui sent bon, et tombe dans le piège aux terribles mâchoires. Et, le matin, souvent le Nemrod en sueur traîne vers son logis, parmi la neige épaisse, les corps de 4 ou 5 des fauves dont l'espèce devait symboliser nos âpres défricheurs. Et l'opulent et lourd ballot de pelleterie croit toujours, il oublié, à côté du peleux, qui rayonne, le soir, en face de son feu, sans du lucre en son cœur la mer griserie. Le temps passe, Noël approche, l'exilé, sur son calendrier en a marqué la date, et, pendant qu'au hameau lointain la joie éclate, et le soir il rêve, l'œil dans le ciel étoilé. Il rêve, son oreille entend le bronze antique, de son clocher sonner la messe de minuit. Il rêve, et sous son toit le vent froid qui bruit, apporte les lambeaux d'un psaume ou d'un cantique.
Et, dans l'aube du jour de l'an d'or, les bois, sortis de son réduit, tournés vers sa chaumière, pour bénir ses enfants, là-bas, près de leur mère, il trace dans l'espace un grand signe de croix. Un doux et saint repos lui vient avec les fêtes. Et 3 jours, le désert, sur l'aile des échos, entend monter sans fin de son abri mal clos les vieux versets pieux du grand preneur de bêtes. Mais la neige toujours tombe du ciel glacé, toujours le blanc linceul étendu sur la terre. Épaissier se tord sous l'ouragan polaire, hurlant dans l'infini du bois bouleversé. Dans cette immensité de tout un monde inerte, comme le naufragé dans une mer sans bord, l'oublié craint, affaibli par le jeûne et l'effort, de périr en un coin de la forêt déserte. Pourtant il porte encore lestement et poids lourd, et lorsque le soleil pascal fondra la neige, un fourré le verra terrer son dernier piège et reprendre, joyeux, le chemin du faubourg. Le voici maintenant qui rit et gesticule, entouré de sa femme et de ses 10 enfants, saluant le chasseur de longs cris triomphants. Les amis sont venus lui donner la bascule, et lui, de son dernier succès tout orgueilleux, étale en souriant sa merveilleuse chasse. Et, devant ce trésor, plus d'un voisin rapace a de brûlants éclairs de convoitiers aux yeux. S'enivrant du babil de la famille en joie, qui fête son retour si longtemps attendu, remis de sa fatigue et le ballot vendu, le coureur des bois flâne en son champ qui verdoie. Bientôt, sous l'acier clair de son sac acéré, s'ouvrira la jachère où le chardon fourmille. Plus tard, sur la brûlante emblave sa faucille, couchera les épis du lourd froment doré. Mais pendant que, ployé sur le terroir fertile, l'oublié fera son dur travail de tous les jours, la dent des noirs ennuis le rongera toujours, dans le sillon qui fume ou le blé qui rutile. Aveugle à la splendeur sans tache du ciel bleu, versant dans son enclos la fécondante flamme, il remplira sa tâche à tâtons, car son âme incessamment voyage au pays du peleu. Tel un pêcheur pleurant la mer calme ou mutine, qui le berçait de bruit lugubre ou joyeux, loin des 1000 clameurs du grand bois giboyeux, bien souvent le terrien soupire et se chagrine. Le seul désert l'attire, et dès que les oiseaux quittent notre ciel gris pour celui des Florides, la sauvage forêt des hautes Laurentides l'entend marcher encore sous ses mouvants arceaux. L'oublié vieillit, son dos s'envoûte, son front penche, et chaque fois qu'il part pour les forêts sans fin, la maisonnée a peur que les fauves enfin, contre leur ennemi, ne prennent leur revanche. L'audacieux mourra sans doute emprisonné au fond de la savane aride et solitaire, et martres et visons qui l'appâtaient naguère viendront manger son corps exsangue et décharné. Et ses os blanchiront, perdus dans le mystère, jusqu'à leur tragique coup, frappés de stupeur. Quelqu'un découvrira les restes du trappeur et les enfouira dans le sein de la terre. Et celui qui 30 ans traqua les animaux, errant dans l'infini du désert morne et sombre, en paix sommeillera, loin des hommes, à l'ombre d'une croix de bois brut faite de 2 rameaux. Et, venant se poser sur cette croix grossière, nuit et jour les oiseaux, sous un arbre ondoyant, de leur chant berceront le sommeil du vaillant, dont le bois tant de fois entendit la prière. Mais peut-être que nul de ses proches, hélas, n'ira s'agenouiller sur sa fosse lointaine, et seule la forêt,
où le vent se déchaîne, avec ses bruits plaintifs devra sonner son glas. Seuls sur lui gémiront les pins et les érables, cependant que, mené par le bon Saint-Hubert, le long de lacs géants où l'œil humain se perd, l'oublié fera sans fin des chasses ineffables. Les flotteurs, à Joseph Rollo. La débâcle grossit le chemin, qui naguère, sous la glace tordait ses ondes prisonnières. Et le cantoc au bras, les flotteurs fiers et forts, raillent les lourds billots échoués sur les bords, ou sur les rocs troants, au large de l'eau glacée, font glisser sur les flots la forêt terrassée, par le fer des vaillants bûcheux de Dorchester, vers le fleuve géant qui les porte à la mer. Et depuis bien des jours, sans trêve ni relâche, les hardis log rollers en chantant font leur tâche. Tour à tour sur la rive et dans leurs longs canaux, ils travaillent avec tous l'élan des héros, commandés par un chef aux épaules d'Hercule. Leur métier est bien dur, mais aucun ne recule. Le nom de sa concern lui tient lieu de drapeau, quand il lui faut risquer sa chemise ou sa peau. Roulant et décrochant pain, cèdre et malaise, se butant aux cailloux, s'enfonçant dans les glaises, parfois de l'eau jusqu'à la ceinture, au mi-temps, le remous qui ferait crier gare à Satan. Narguant rapide, chute, embarras, fondrière, la gagne de sang, le cours grondant de la rivière, et ne s'arrêtera que lorsque le dernier des logs, sous les rayons du soleil printanier, qui fait miroiter bois, étang, grève, cascade, enfin aura touché la dernière estacade. Un des grands squaws, chargé de victuailles, suit les flotteurs, arrangeant le rivage au bruit, le fouillis des roseaux que la brise balance. Ce qui sort en un jour de ce score est immense, mais à peine sauvé la faim de tels mangeurs. Et les robustes gars, goulus et tapageurs, quand le coq à midi crie « Ohé, par icitte !» accourent en poussant des cris vers la marmite, que voient à demi les flocons blancs et chauds, exhalés par la soupe et les épais bricots. Le soir, tous ces gloutons sont encore plus voraces, près de vastes brasiers qui rougissent les faces, et emportent tout abri le dais du firmament. La pitance engouffrée, ils parlent bruyamment. Quelques-uns, à l'écart, évoquent la mémoire de leurs fiers devanciers, Bolduc, Duval, Grégoire, les deux de Mers, José Nadeau, Pierre Lecourt. Les jeunes, l'œil ardent, causent de leurs amours. Les vieux, gardant au cœur la foi de leurs ancêtres, fidèles aux leçons que leur donnent les prêtres, avant de se coucher sur l'herbe ou le galet, en commun, recueillis, disent le chapelet, et l'impétueux flot voisin semble se taire, pour ouïr s'élever dans l'ombre et le mystère, lent, calme, solennel, rythmique, harmonieux, monotone et berceur, le murmure pieux qui, pendant que la nuit couvre tout de ses voiles, avec le chant des eaux monte vers les étoiles. Bientôt la gang s'endort, sans crainte et sans souci, en demi-cercle, autour des brasiers obscurcis. Et les amoureux voient quelquefois dans leurs rêves de doux fantômes blonds descendre sur les grèves. Les longs cris du hibou troublent seuls leur sommeil. Chaque matin, levés bien avant le soleil, les vigoureux draveurs baisent leur scapulaire
et récite tout bas quelques mots de prière, demandant à celui qui veille sur les flots et protège flotteurs, pêcheurs et matelots d'écarter le péril qui toujours les menace. Puis, vite, chacun court se rasseoir à sa place. On dirait qu'ils ont peur d'arriver en retard, autour de la marmite ou bout la fève au lard. Sitôt qu'ils ont mangé, regagnant la rivière, où l'aube à peine épanse sa tremblante lumière, les travailleurs, joyeux, reprennent le levier. Et les voilà roulant encore sur le gravier, sur les roches, parmi les joncs, le foin sauvage, les troncs d'arbres venus s'échouer au rivage. Le flottage sera terminé dans 3 jours. L'équipe vient d'atteindre un des brusques détours de l'échemin. Tout près, un long rapide écume y rugit. Regardez les lourds flocons de brume qui flottent au-dessus de l'abîme béant. Au milieu, sur un roc, se dresse un jam géant. Un amoncellement énorme et fantastique de grands pins surplombant le courant frénétique qui s'abat lourdement sur la pierre aux abois. Pour aller déraper ce vaste amas de bois, dont le déluge seul soulèverait la masse, il faut avoir au front la flamme de l'audace. Tout à coup, sur un ton moqueur, sonore et bref, qui veut aller briser la clé, clame le chef. Moi, répondent du même élan, Bourg et la chance, 2 solides gaillards connus pour leur vaillance. Et déjà ses copains sautent dans un canot, rament à tour de bras, et, triomphant du flot, qui rejaillit sur eux et les submerge presque, bondissent, essoufflés, sur l'amas gigantesque, scrutant des yeux les logs tout baignés de rayons, et se penchant sur l'onde aux épais tourbillons, leur jetant de la bave et des cris de colère, ils découvrent le pain plusieurs fois séculaire, qui le premier heurta le rocher écumant, et causa cet immense et sombre entassement. Il faut couper le pain, rompre la clé géante, pour faire s'écrouler dans la vague aboyante le formidable jam qui barre le courant, dont la blancheur fugace et folle d'un torrent lance au ciel attiédi les froids reflets du marbre. Mais comment pourront-ils atteindre le tronc d'arbre, retenant prisonnier sur le cran, à fleur d'eau, tout ce bois échoué comme un épais radeau? Il leur faudra, hardi et fort comme Grenache, culbuter main géant sylvestre qui le cache, et, rampant au-dessus de remous convulsifs, se frayer un passage entre les flancs massifs de 20 autres géants qui gisent sur la roche. Plus fier que d'Artagnan, plus crâne que Gavroche, d'un pied leste et nerveux, Bourg s'est faufilé, sa cognée à la main, farouche, échevelé, ferme sur tout obstacle où son talon se pose, jusqu'à l'énorme pin rugueux sur qui repose la masse inébranlable. Un instant indécis, Bourg ne bouge plus et fronce les sourcils. Enfin l'homme a levé son outil. Vlan, il bûche. Ils sont sous lui les flots. C'est la mort, s'il trébuche. Au-dessus de sa tête, il sent le bois trembler. C'est la mort, si ce bois pesant vient à rouler. La chance, remuée du frisson de l'attente, regarde tour à tour la hache miroitante, le monceau gigantesque et le gouffre fumant, et, prudent, à son chum répète « Doucement ». Bourg frappe toujours. Vlan, vlan. Il frappe, et Jean. Il sape, vlan, il sape. Par moments, il s'arrête, il écoute, épiant. Bientôt, il recommence à bûcher le géant. Les plus courageux sont haletants sur Pécor. Vlan, vlan, vlan. Bourg frappe encore, et le fer est serré, jamais ne ralentit. Soudain, un craquement bref et sourd retentit, suivi d'un bruit plus long qui court jusqu'à la rive. Et la masse frémit, croule, flotte, dérive. Et les 2 fiers gaillards de billot en billot
bondissent, un éclair aux yeux, vers le canot, mis à sec sur un tronc demi-flottant. Malchance. Le jam, en s'affaissant dans les flancs d'immense, a broyé le canot. Qu'importe. Ils sont debout sur un pain ballotté par la vague qui bout. Et, grâce à leur sang-froid, à leur virile adresse, ils résistent au choc de la houle traîtresse. Entre le ciel et l'eau, leur levier à la main, ils cherchent à s'ouvrir, au hasard, un chemin. Regardez-les tanguer, regardez leurs manœuvres. Ils ont les mouvements souples de la couleuvre et voguent, salués des délirants hurrahs du chef uni à ceux de ses 20 forts à bras, ne pouvant cependant regagner le rivage. Ils laissent le chemin écumeux et sauvage les emporter avec la fougue du coursier, se servant du cantuc comme d'un balancier. Ils tiennent, sous leurs pieds, bien d'aplomb et solide, la bille qui les porte au milieu du rapide. Plongeant dans les remous, bondissant sur le dos, des lames dont le râle attriste les échos, tout trempés par le flot qui les fouette ou les lèche, ils descendent aussi véloces que la flèche, et les arbres du bord défilent sous leurs yeux, comme un panorama sombre et mystérieux. Parfois, pour amuser au loin les camarades, les fiers audacieux ébauchent des gambades. Mais voyez, dans un blanc et fauve tourbillon, tous deux ont disparu. Sont-ils engloutis? Non. Ils émergent soudain sur la crête des vagues. Et maintenant, parmi les 1000 clameurs vagues, de l'abîme écumeux et du bois verdoyant, sur son aile le vent de l'Est en gazouillant apporte jusqu'à nous la voix sonore et pleine de la chance qui chante, Isabeau s'y promène. Bientôt, sauf en aval du rapide, en un pli, du rivage rocheux que la lame a poli, les flotteurs prennent pied, narguant le seau qui gronde, rendant grâce à Dieu qui les suit sur l'onde, répétant leur bosse, contents de leur succès. Pour un coup de main, ça prend toujours les Français. Le Paspédiaque s'éveille. À peine l'aube glisse, ses premières lueurs sur l'infini mouvant, que l'un des vieux pêcheurs du faubourg déjaillisse, sa voilure ondoyante au souffle âpre du vent. Incliné sur le flanc, le coquet bateau scie, avec un clapotis gai comme le réveil, battant la marche à toute une blanche flottille qui cingle, alertement, le cap sur le soleil. Un groupe de vaillants s'en va jeter les lignes, au mi-temps de la baie où mord le poisson franc. Les voiles au lointain semblent des vols de cygnes, traînant l'ombre de leurs ailes sur le flot blanc. À 100 brasses du pied, un 3-mâts pareil. Au bocage, l'oiseau prélude sous le pin. Soudain, un bruit de chaîne arrive à notre oreille. Le vieil éclaireur vient de jeter le grappin. Aussitôt 12 boats mouillent leur ancre à la ronde, et les crocs appâtés vont plongeant, replongeant, et l'on tire à foison de la vague profonde les voraces haddock aux nageoires d'argent. Quel frétillant amas de chair vertigineuse! Tout un banc tombe aux mains des Paspéas à droite, et lorsque midi luit sur l'onde moutonneuse, la flottille gaiement revient au barachois. Leur cargaison livrée au maître de la grave, en hâte pour dîner, tous rentrent sous leur toit. Au moment de trancher le pain-bis, l'aïeul, grave, et le front baissé, fait sur l'entame une croix. Après un court repas, ces hommes forts et braves, qui tout à l'heure encore narguaient le gouffre amer,
en gerbe, jusqu'au soir courbé sur les emblaves, les lourds épis de blé qu'ils métivaient hier. Leur cœur constamment flotte entre l'onde et la terre. En labourant le sol si calme des aïeux, ils songent, inconstants, à quitter la jachère pour courir sillonner les flots tumultueux. Pendant que la senteur de la glèbe les grise, sur l'épais gazon vert où le long guéret brun, ils rêvent de humer le varech dont la brise, ce matin, leur soufflait l'âcre et subtil parfum. Fascinés par la vague, ils raillent la science, qui voudrait enrichir leur terroir appauvri. Et l'attrait des guérets que leurs mains ensemencent leur fait presque haïr la mer qui les nourrit. À chaque aube nouvelle, ils partent pour la pêche. Tous les soirs, dans les prés que Dieu seul irriga, ils mouillent de sueur la faucille ou la bêche, et bien rares pour eux sont les jours de dégras. Pour les eaux, leur adresse égale leur courage, et, quand le vent glacé d'automne bat les flots, il est beau de les voir manœuvrer sous l'orage. Arvor n'a jamais eu de plus fiers matelots. Leur nerf d'acier les fait triompher des tempêtes. À nul de ces pêcheurs le suet n'est fatal. Une longue vieillesse auréole leur tête. Tous s'éteignent tournés vers le grand banc natal. Entourés d'êtres chers, entre les bras du prêtre, ils meurent, résignés, sans crainte et sans remords, près des premiers sillons tracés par un ancêtre, dans les obscurs logis où leurs pères sont morts. Ils reposent en paix dans leurs fosses profondes, à l'ombre du clocher qu'ils avaient tant aimé, bercés dans leur sommeil par le souffle embaumé, qui caresse en passant les coteaux et les ondes.